Аан бастатан дорооболорун нөрүөн нөргүй булуохтун. Иккиһинэн буоллаҕына, биһиги кэрэ ардарбытын, бука барыгытын, бүүс бүтүннүүгүтүн бэйэлээх бэйэҕит кэлэн иһэр сааскы бастакы бырааһынньыгынан аан дойду дьахталларын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Уонна таарыйа первай маайынан эмиэ. Онтубут да чугаһаан эрэр. Бу халлааммыт сылыйда, хаарбыт ууллара чугаһаата быһыылаах. Дьэ, ханнык испэктээкили көрөөрү кэлэн олоробутуй бүгүн? Медея диэ, хата билэр эбиккин мин курдук эмиэ. Дьэ бу Медея хотун туһунан испэктээкили былыр-былыр бэһис-алтыс үйэлэр ыккардыларыгар Еврипид диэн киһи суруйан кэбиспит. Ол гынан баран, ол Еврипидпит суруйбута билиҥҥи олоххо эмиэ сөп түбэһэр, дьүөрэлэһэр курдук, оннук көстүү эмиэ көстөн ылар. Биһиги ортобутугар ол гынан баран былыргы дьон буолалларын быһыытынан, былыргы дьоммут арыый даҕаны хабыр хоҕус, өстөстөхтөрүнэ, үһүөннэстэхтэринэ тугу даҕаны аахсыбакка туран тиһэҕэр тиийэ барар дьоннор эбит. Дьоно бу медиа эрэйдээх эт эмиэ тугу гынаһыннамый? Тон ону бэйэҕит көрүөххүт истиэххит, киһи аһынар эбит дуу, аһыммат эбит дуу, абааһы көрөр эбит дуу диэн. Дьонор бу бүгүҥҥү Медиа диэн испэктээкили туруорда биһиги театрбыт эдэр режиссера Денислав Тутаев, туруорааччы художник Прасковья Павлова, музыкатын оҥордо Игорь Михайлов, Медея хотун оонньуур артыыска Анна Флегонтова-Иванова, Ясону оонньуур артыыс Федот Львов, Кирион ыраахтааҕыны оонньуур артыыс Дьулустаан Семенов, Чэ уонна Биһиги артыыстарбыт бука бары оонньууллар, үчүгэй баҕайытык. Онон дьэ эһиги күндү көрөөччүлэрбит үчүгэй баҕайытык көрүҥ. Мин этэрим манан бүтэр. Онон оттон эһиги болҕомтоҕутугар Медея хотун туһунан испэктээкил, трагедия. Болҕомтоҕут иһин махтал буолуохтун. Отоҕо кынаттаах оҥочону уорааннаахтык хабырыйсан ылар очуостар Колхидаҕа аһарбыттарай? Эбэтэр тоҕо ол оҥочо тостубат чиргэл маһынан эрдиилээн тойоттору Пелийгэ тириэрдэн Фессалия ыраахтааҕытыгар Иол үрдүк өһүөннээҕэр кыһыл көмүс бараан тириитин аҕалбытай? Оччоҕо Ясону уоттаахтык таптаабыт, уордаах хотунун Медея кэлиэ уох этэ кини эркиннэригэр. Үөрэтиэ уох этэ онно аһыныы халамаҕай пелиаттары төрөппүт аҕаларын тыыныгар турарга. Көрдүө уох этэ оччоҕо Каринфаҕа билигин оҕолорун эрин баһын батарар муннугу. Ол эрээри Медея дьылҕата атын буолла. Кинини таптаабаттар. Оҕолорун ийэлэрин кытта Ясон саҥа тэллэх хатастаһарга сананна. Сарыабынан ойоҕолор буоллаҕа! Медея үлүгэрдээхтик өһүргэннэ уонна уоҕун кылын муодьуганныан баҕарбат. Кэһиллибит андаҕар туһунан кэмирэнэр, киэр анньыллыбыт тапталын иккистээн эргитэргэ сананар. Бэл оҕолорун абааһы көрөр буолла. Мин олус куттанабын. Ханнык эрэ харса уох ханаайыгар көтөн түһүө диэммин, өһөс өй санаа таҕыстабылы тулуйбат. Оттон Мидэй оннук. Баҕарбатаҕым да иһин мин харахпар хайҕахтаах хара быарга хатанар батыйа кыһыгырас тыаһын истэбин. Сарыыссаны уонна кини эдэрэрин сытыы баһаҕынан кэйгэллээн баран, кини билиҥҥитинээҕэр уонунан ордук муҥу-сору көрүө диэн куттанабын. Медея уоҕа кылына ынырык. Өстөөх. үлэҕэ чэпчэки кыайыыны ситиһиэ уоҕа. Бэрэ, мин оҕолору көрөбүн. Сүүрэн-көтөн көрүлээн бараннар, дьиэлэригэр холкутук төннөн иһэллэр. Ийэлэрин эрэйигэр кинилэр кыһаллыбаттар. Итинник эрэй кыһалҕа оҕолору элбэх. Сарыыса кырдьаҕас кулута хайа бу таҕааҥҥа соҕотоҕун турдун, эбэтэр эрэйим уҥа эккинэ хааҥынан билэ сатыыгын. Медея иҥинни хайдаҕара аста. Ясон уолаттарын кырдьаҕас аргыстара, тойоттор дьоллоро тоҕуннаҕына, истигэн кулуттарга син биир бэйэлэрин киэннэрэ буолбаат. Итиэннэ мин олус эрэйдэнним итэҕэйэҕин. Бэйэм да кырдьыга билбэппин биһиги сарыссабыт муҥун-сорун туһунан сиргэ уонна халлааҥҥа кэпсиэхпин олус баҕардым. Ытыыр соҥуур дуу? Судургу доҕордоохпун кырдьаҕас, эрэй-муҥ дьэ саҕаланна эрэ түгэҕэ көстүбэт суолун да ортолуур илик. Буолар. Тойоттор тустарынан эппэппин. Саҥа кыһалҕатын туһунан оччоҕо билбэт буоллаҕа. Ханнык кыһалҕаны, ханныгы оонньуу мэликээн буолуба кэпсээ. Суох. Туох да суох. Алҕас айах тут. Бытыккыттан имэрийэ ааттаһабын көрдөһөбүн, тэҥҥэ кулуттуур дьүөгэҕэр кэпсээ. Өскө наада буоллаҕына саҥарбаты да аһатыа этибит биһиги. Бүгүн Таастаах таһыгар ааһан иһэн эн билэҕин Перенаайытын уутун таһыгар аарыма кырдьаҕастар төбүрүөннүүр сирдэригэр мин истибитим. Ол гынан баран истибиппин биллэрбэтэҕим. Ким эрэ ыраахтааҕы Медеяны оҕолорун кытта Каримстан үүрэргэ сорунар диэн кэпсээбитэ. Ити сурах таба эрэ суоҕа эрэ билбэтим. Алҕас буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Амайа суон инньэ гыннаҕай, төһө даҕаны ийэлэриниин илистэр, кини оҕолоро буолбаат. Туох буолуой? Саҥа ойох мэлдьи минньигэс. Уруккутун туһунан ыраахтааҕы дьолоҕойгор доҕустарбат. Өлбүппүт оччоҕо. Урукку алдьархайы уоһуннарбакка, аны хаҥа алдьархайы саҕалаатахтарына. Ол эрээри, хотун ити туһунан истиэн эттэ, онуоха маныаха мин кэпсээбиппит кистээ. Оҕолор барахсаттар, дьэ хайдахтаах эбит эһиэхэ. Ол эрээри кинини таҥаралар араҥаччылаатыннар, кини биһиги баһылыкпыт, төһө даҕаны киһи кэргэттэрин итинник атаҕастыыра табыллыбатын иннигэр. Өлөр үөстээх айылгыта итинник. Хаһан баҕарар киһи доҕорунааҕар бэйэтин күүскэ таптыыр. Сонун курдук истэҕин дуо эн итини? Дьиктиргиибин. Дьэ уонна ол кэнниттэн Ясон оҕолорун сиэртибэлээн туран тэллэх таҕалыгар бэриннэҕэ. Оттон эн оҕонньор оҕолору ийэлэриттэн тэйиччи тутаата, кини хаара холбубута сүр, ол бэйэтин дьонугар охсуллубата буолла. Уола кылына сиэртибэтэ оҕуостубата буолуо мин билэбин. Ол өстөөх буоллар, бэйэбит эрэ дьоммут буолбаталлар. Оннук буолбатах! Оо, уохтаахтар, кылыннаахтар, мин муҥнарым сордорум, оо, өлүү абаккам, оо, суостаах өлүү! Саҕаланна. Онно ийэҕит эһиги ийэҕит хааннаах сүрэҕин хайыан баарай хаайтарбатах көҥүлгэ саккыратар уонна аҕатын сататын уоттаах кулуһунун кутар Ыраах саха сатаан чыычаахта, хараҕын далыгар кииринэн хартыына да киһиэхэ чугаһааман. Куотун кини бэрдимсик уонна чиикэй абаран сатанан оргуйар кутуттан сүрүттэн түргэнник дьиэҕэ киирин. Бу ынчык ыарахан былытын кытарыктыйа кыыспыт кини өһүөнү уматыа. Улууга тардыһар уоттаах сүрэх эрэй-муҥ эйигин тикпит буоллаҕына, ытыыр-соҥуур ыалдьар сүрэх ханнан ыйан хараастыын бүтүүтэ. Оо, эрэй! Оо, муҥсор! Оо, кураанах ынчыктар! Эһиги эмиэ муҥҥут соргут! Эһиги оҕолор! Оо, эһиги эмиэ таҥнары кыраныҥ, айбыт аҕаҕытын кытары алаһа дьиэбит барыта тайгыраатын! Ой, эдэр, уолдьаххай, туох куһаҕан оҥордулар эйиэхэ оҕолор, аҕаларын айыытыгар туохтарын буруйдарай? Оо, кырачааннар олус да куттанабын эһиги дьылҕаҕыт туһугар. Атыттары хам түмүстэр, атыныгар таптаабыттарынан дьаһайар ыраахтааҕылар уордайыылара ынырык, өһүөннэрэ өтөрүнэн уостубат. Сэбирдэхтэр быыстарыгар көстүбэт сэбирдэх буолар ордук буолбатах дуо? Оо, хайдахтаах баҕарабыный, ыраахтааҕы уоҕуттан, кылыныттан ыраах уу чуумпуга кырдьар сааспын кылгатыахпын. Уоскулар олох. Аҥаардас ити тыллар минньигэстик да иһиллэллэр. Оттон олоххо-дьаһахха тэлэлээх үтүөлээх буолуохтарай. Дьол. Бар дьонугар ааспат алдьархай аҕалар. Ыраах Колхидаттан кэлбит сордоох муҥнаах дьахтар саҥатын мин истибитим, хаһыытын мин истибитим. Өссө, өссө даҕаны этэрэ, бэриммэтэ дуо кини? Икки аан нөҥүө истибитим ынчыгы, итиэннэ сүрэхпэр уруккаттан күндү ол ыал хом түһүүтүттэн хомойон. Ол ыаланы уох, эрин тираннар тэллэхтэрэ, ойоҕун уйаҕас сүрэхтээх мин сарыыссабын тириэм кистээбитэ. Ким да тапталынан, биир да доҕорун тапталынан кини манньыйбата. Оо, ынырык, оо, ынырык, оо, халлаан этиҥин таҥарата, хампы түһүөхтүн төбөм уҥуоҕун, оо, тоҕолох олоробун, олорон да диэн, өлүү-эн, өһүл олох туомту баайыытын олоҕу мин абааһы көрөбүн. Иһиттин дуо, оо, Зевс, эн, Сирия, эн, күн, сордоох киит абаккалаах аймалҕаны Уостар, эһиги олус баҕабаккыт, тоҕо тоҥ олбоххо баҕараҕыт? Өлүү хардыыларын бытаардыахха дуу, үҥэн-сүктэн аһыннарыахха дуу? Эн эрин өскө саҥароҥҥуҥ сугуйбут буоллаҕына, аан дойдугана ахса суох элбэх алдьархайы, абасата уотун күөттээн дириҥнэтиэххин саныыбын. Гранитен кырдьыккар көмөлөһүөҕэ, ол эрээри эрэлэ суох эр туһуттан Эн дьахтар, сүрэххин, сүрэххин харах уутугар умсаахтатыма. Улуу Гранит, Фемида сарыысса! Оо, көрүҥ эрэ мин муҥмун таҥаралар! Мин бэйэм улуу андаҕарынан кырыыстаах эрбин кытта кытаанахтык ситимнэммитим баара. Онтон билигин саҥа ойоҕун кытта кинини көрдөрбүн эрэ, дыбарыас үлтүркэйигэр икки өлүк хаалыаҕа. Атаҕастабыл кинилэртэн, айдаан саҕаланыыта кинилэртэн. Оо, таҥаралар, оо, эн аҕам, эн куоратым эһигиттэн мин сааттаахтык да куоппутум. Икки ардыбытыгар билигин сытар бииргэ төрөөбүт сурдьум өлүгэ. Истэҕит дуо? Кини Фемида сарыыссаҕа уонна Зевска андаҕар аҕатыгар эҥин эгэлгэ тылларын этэрин, дьулааннааҕын ырыгиэстэһиинэн кини сүрэҕин толоруо. Тоҕо кини сирэйин көрдөрүөн баҕарбатый? Мин амарах куоласпар кулгааҕын даҕайбатым. Тылбынан да баҕар, тыыммынан да баҕар, кини баламат абатын сататын, кутун сүрүн хараҥа төлөнүн, уоскутуом, уҕарытыам этэ. Мин сүрэҕим баҕатын көрүөхтүннэр, мин таптыырбын билээччилэр. Киниэхэ эн киирбэккин дуо? Кини биһиэхэ тахсыахтын, бытаарар табыллыбат. Тиэтэй. Аата суох алдьархай, адьас субу билигин буолуоҕун сөп. Уордайыы уонна иэстэһии уота ынырык, ынырык муҥур уһукка тиийии. Барарга мин бэлэммин, ол эрээри сарыссаны мин өйдөтүөм дуо? Үҥэр-сүктэр көрдөһөр улахан буолбатах. Ытык биирдэр остуолларыгар ыллаары, эбэтэр көннөрөн иэскэнигэр дьоллоохтор кулгаахтарын дорҕооннорунан манньытаары, хаһан эрэ хайҕам ырыаларын айбыт дьоннор кэрэгэй соҕус өйдөрүн, сатабылларын көрдөрбүттэр диэтэххэ, алдьархайдаах алҕас буолуоҕа. Алдьархайдаах алҕас буолуоҕа, аһарын амыын ырыаларынан мунчаарыы муҥурун булбуттара диэтэххэ, ол эрээри бииргэ музыкаһыт көлөһүнүн тоҕоро көлдьүн, астан-үөлтэн хотойор остуол музыката да буол сүрэҕи үөрдэр. Эмиэ истэбин мин эҥэлийэр кини саҥатын, кини ыарахан ынчыгын, сытар оронуттан салгыны сатарата эрин кырыыр кыланыыта иһиллэр. Колхида хара сордоох кыыһа Фемиданы ыҥырар. Тоҕо кинилэри муоралар уҥуор, таас хапчааннар быыстарыгар, Эллада кытылыгар онно, будулҕан долгуннара оргуйар муҥура уһуга көстүбэт сиригэр угуйбута буолуоҕай. Карин кыргыттара. Эһиэхэ мин тахсыбыт буоллахпына, таҕыстым эһиги хомуруйбут истимээри. Эһигини да суох дьүөгэлэриэм. Миэхэ эмискэ чэрэй кыһалҕа ааннаата. Онно мин ыга баттаттым уонна өлүөхпүн баҕардым. Тыыннаах хаалыаҥ ардах сор муҥ эрэ. Мин бу буор сиргэ булбутум диэн тугуй? Ол мин эрим этэ. Онтум баары билбитим дьонтон эрэ табылланнара буолла. Биһигиттэн, дьахталлартан ураты, бу аан дойдуга дьоло суох ким кэлиэҕэй? Эрдэрбитин элбэх эрэйинэн булабыт. Онтон булааккын кытта киниэм кулутун буолбатах, баһылыгын буола түһэр. Онтон эн күрээн көрөрө, саат-суут эйиэхэ, эргин үүрэрин эмиэ табыллыбат. Дьэ ол иһин дьахтар муҥнаах, сиэр-майгы даҕаны, суут-сокуон даҕаны тосту туора сиригэр, саҥа дьиэҕэ-уокка кэлэригэр кимиэхэ тэллэх тэҥнээх доҕоро буолабын диэн таайан муҥнанар, кэппит бурҕалдьытын бугуһуйбакка тардар. Эргэ тахсыбыт дьахтар дьоллоох төлкөлөнөр, онтон атына буоллаҕына өлүү. Эр киһи аал уота сөҕүрүйдэҕинэ, таҕылым атын дьахтарга тарҕанар. Кинилэргэ доҕоро да элбэх. Онтон биһиги, биһиги ол сааппат сирэйдэргэ уҥа-хаҥас түһэргэ тиийэбит. Этэллэр эбээт, эрдэрин кэннилэригэр дьахталлар эркин курдук эрэллээхтэр, онтон кинилэргэ үҥүү наада диэн. Хайдахтаах курдук хойгуруйа. Мин биирдэ оҕолордооҕор үс төгүл куйах кэтэн өлүү ааныгар туруом этэ. Онтон ити дьахталлар туһунан этии үрдүттэн дойҕох. Ол эрээри эһиги уонна мин биирбит дуо? Эһиэхэ куорат да баар, дьиэ-уот даҕаны, олох үөрүүтэ даҕаны. Санаарҕаатаххытына эһигини доҕоргут аралдьытар. Онтон мин бу аан дойдуга соҕотохпун. Үүрүллүбүтүм, быраҕыллыбытым. Кэрээни сылдьан ортотугар улааппытым, мантан бэрт ыраах. Ол гынан баран, мин эһигиттэн элбэҕи көрдөспөппүн эбээт. Өскөтүн мин эрбиттэн иэстэһэр ньыманы, суолу-ииһи буллахпына, мэһэйдээйэҕит. Итиэннэ хайаатар да саҥа таһаарар эрэ буолаайаҕыт. Кыаллары барытын оҕоро сытыам мин Кырдьыктаах баҕарыыларгыттан уонна уордаах кутурҕаҥҥыттан аны мин дьиктиргээбэппин. Ол эрээри мин бу сир ыраахтааҕытын Криону көрөбүн. Кини аны саҥа дьаһалы биллэриэ буолаарай? Эн хара санаалаах, эргэр ыарабан оҥорбут Медея, эйигинниин мин кэпсэтэбин. Уонна ол кэпсэлим маннык. Икки оҕоҕун илдьэ мин сирбиттэн бар, итиэннэ суһаллык. Онтон дьаһалбын мин баарбар толор. Дьоло суох муҥнаах, өллүм, өллүм. Өстөөҕүм өтүүтүн ыһыгынна. Кытылга даҕаны миигин кырыктаах долгуннар умса көтүөхтэрэ. Ол эрээри, ыарахан дьылҕа эйигиттэн ыйытар күүһү-күдэҕи хаалларбыта. Туох буруйум иһин биһигини үүрэҕиний? Туох буруйум иһин биһигини үүрэҕиний? Итиннэ ханнык да кистэлэҥ суох. Куттанабын мин. Дьахтар кыыспар идэмэрдээх иэдээни оҥоруом диэммин. Бастакытынан, эн аһаралбын. Эн өйүҥ абылыыр албастары барытын биллэ. Билигин эрэ суох хаалаҕын. Иҥин араас санааларга эмнэриэҕин. Мин истэрбинэ, бэл миигин, эр ойох буолуохтаах дьоннору саанар үһүгүн. Онон тыыннаах эрдэхпинэ, дьаһайыахпын баҕарабын. Айыбын, сүрүн эбитин. Төһөлөөх төгүл ити албанаат миигин атахтаата, ол өһүөннээх, төрүттэммитэ быданнаата. Эн, кутталлаах киһигин, мин даҕаны итинник кыһалҕаны билбитим. Медея арайда. Ол иһин сорохтор миигин абааһы көрөллөр. Онтон сорохтор мин баламат майгыбыттан бэйэм курдук куттаналлар. Улахан эбит, быраҕыллыбыт айах ыраахтааҕылары куттаабыта диэхтээх. Уонна туох иһин мин ийэхэ куһаҕаны баҕарыахпын? Баҕарбыт киһигэр кыыскын ойох биэрдин. Мин абааһы көрөбүн. Ол гынан баран эйигин буолбатах, эрбин абааһы көрөбүн. Дьэ кыыскын сыыттаан кыайыылаахтык толкуйдаатым. Ол эрээри мин эн табыллыыгар ымсыырбаппын. Эргэ тахсын, ойох ылын, олоҕунан астынын дуоһуйун. Арай миигин эрэ уруккум курдук Карифа хаалларын, сааппын-сууппун саҥата суох ньимиликэн. Дьэ бэркэ диэн минньигэстик ыллыыгын. Ол эрэн ырыаҕар уордаах санаа иһиннэр. Төһөннөн истэбин доҕордьонно итэҕэйбэппин. Үксүгэр үтүө мааны дьонтон Үгүс санаата-оноото суох арахсабын эбээ, бу эн курдук. Албын түөкэй дьоннордооҕор. Дьүгэри! Суох! Этэргин барытын эттиҥ. Атаҕын анныгар салла сылдьан көрдөһөбүн. Ыыт биһигини ыытын. Туһа тахсыбат суолугар дойҕохтоомо. Көрдөһөбүн, ааттаһабын. Бэйэлээх бэйэм дьонум. Бидейэтааҕар чугастар. Оо, төрөөбүт төрүт буорум. Эн мин сүрэхпэр хамсаан кэллин. Төрөөбүт буор биһиэхэ эмиэ күндү, дьоммут-сэргэбит кэнниттэн. Хайдахтаах өһүөн аҕата эһиги, эроттар? Мэлдьи буолбатах, ити барыта төлкөттөн төрүттээх. Таҥара, буруйдааҕы бука диэн саһыарыма. Эн, эн биһигини бэйэҕиттэн даҕаны, мээрилээһиҥҥиттэн даҕаны быыһаама быраат! Быыһаата! Быыһаата! Кими? Туохта? Эн биһигини быыһаатыҥ ыраахтааҕы балейтан муҥтан. Эн биһигини быыһаа! Бадаҕа буккулуттар ахсыйалларын кэтэһэҕин дии. Суох! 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 Мин суоһурҕаныым соччо тиийбэт да эйиэхэ. Мин эйигиттэн кыаллыбат суолу көрдөспөппүн эбээт тойон ыраахтааҕы. Ыыт миигин! Өссө туох нааданы эйиэхэ? Биир күн. Биир күн. Биир күн уһата түс биһиэхэҕэ. Ханна барарбын быһаарына иликпин. Онтон миигинэ суох. Мин оҕолорум бастарын ким батарыаҕай? Итинник кыһалҕаларга Ясон өйүн сынньыбат эрэ. Көрдөһөбүн, ааттаһабын. Эн даҕаны оҕолоргун таптаабытын эбэ. Эн даҕаны иринньэх оҕо иһин билэҕин эбэ. Мин үрүллүүттэн чаҕыйбаппын. Ытыыр да буоллахпына Крион. Кинилэр дьоллоро суохтарыттан ытыыбын. Кырыктаах бардам буолан төрөөбөтөҕүм. Аһыныгас майгым миигин хаста-хаста өлөрдө сүтэрдэ. Бу билигин даҕаны сыыһарбын билэбин. Ол үрдүнэн. Эн этэргинэн буоллун. Сэрэтэбин эрэ. Өскөтүн сарсыҥҥы аламаҥай маҥан күн ойон тахсан оҕолоргун кытта эйигин мин хонууларбар көрдөҕүнэ, эн өлүүгүнэн сыдьаайыаҕа. Ити кэһиллибэт тыл буолуохтун. Сарсыардааҥҥа диэри. Оҕолордаах дьылҕа айабыын, алдьархай үөһэ алдьархай. Ханна барыах баҕайыгыный? Хоргот диэн кимтэн көрдөһүүгүнүй? Ол дьиэ, ол сир ханналарын Медея? Өлбөт үөстээх эйигин өс-саас дириҥ муоратыгар бырахта. Оннук. Халлаан ыас хараҥа. Ол эрээри манан бүппэтэ. Дьолломмут эдэрдэр өссө тоһуурдары туоруохтаахтар. Суорумньу даҕаны тиаһыттан амсайыаҕа. Ити минньигэс сүлүһүнү кини буор босхо испитэ буолуо дии саныыгын да. Барыта эрдэттэн толкуйданыллыбыт эбээт. Итэҕэй, угаайыта суох кини бу уостартан биир да тылы, бу илиилэртэн биир да тарбах хамсааһынын ситиһиэ суох этэ. Оо, балай! Уордаах уурааҕы тутан туран бүтүн биир күнү биһиэхэ хаалларар диэн, а? Сэтикси, кэнниттэн кэнэйдээмиэх. Эрдэрин, кыыстарын, аҕаларын, өстөөхтөрбүн өлөрдүүр бараҕайаҕа суох албастары билэбин. Онтон ханныгын таларбын бэйэм да билбэппин. Ойоҕун оттуохха дуу? Эбэтэр утуйар хосторугар тиийэн хайдахтаах быардарын хатан тимиринэн хараҕалыанньахха доо? Ол эрээри миигин биир суол дьулатар. Утуйар хосторугар баран иһэн тутуллуохпун. Сиэхситтэр сэймэктээһиннэригэр киирэн биэриэхпин сөп. Суох! Суох! Суһаллык тиийэр суолтан туораама. Сүлүһүн! Сүлүһүн! Сүлүһүн улаһыныахха! Ол ньыма хаһан да түһэн биэрбэтэҕэ. Дьэ итинник мин өлөртүүбүн. Оннук быһаарылынна. Итини барытын кимиэхэ мин этэбиний? Айылҕа биһигини маннык оҥорбута. Үтүөнү оҥорорго, илиибит атахпыт кэргиллэр, куһаҕаны оҥорорго, куппут-сүрбүт дьэтиллэр. Ытык өрүстэр төттөрү сүүртүлэр. Кырдьык хаалла да хайдаҕын ким билэр. Чымаан чыпчааллар сиргэ түстүлэр. Таҥара аатын тэпсибит эрдэр таһыччы көлдьүн буолан эрэллэр. Биһиги ыыппыт куһаҕан сурахпыт биллэн турар хайҕалы ханатыа. Чыычаах курдук тырымнас тыл-өс, дьахтар кулгааҕын сылытыа сымнатыа. Дьахтар кубулҕат майгытын аһыйан, музалар ырыаны киэргэтиэ суохтара. Мин эрэ уоспуттан аһыныы таҕыстым. Феба үүт тураан сиригэр-уотугар, кырыыппа тыаһыгар кыратык кыттыста. Туох иһин Мусагет биһигини муҥнаата? Ол эрэ ырыаны истэн тахсарга, эр дьон туһунан тыһыынча сылларга элбэх кырдьык хомолто буолуоҕа. Оо, мин аада дохсун сүрэҕэ, симплигаданы көнтө охсон, аҕаҥ дьиэтиттэн күрэттэҕэ. Дьахтаар, эйиигин уордаах долгуй, эн манна туора сиргэ соҕотоххун. Эриҥ күлүүгэ элэккэ бырахта. Сааты-сууту, муҥу-сору холбооҥҥун сааһын тухары үүрүллүүгэ соһуохтааххын. Ытык андаҕар сиргэ тэпсилиннэ. Уодаһын уодьуганын умунна. Кыбыстыы, бэлкини бэриннэ. Үтүө сиртэн үөһэ халлааҥҥа аттанна. Быыһаан ылбыттар быыппастан долгуннар. Аҕатын оноҕосторун Медеяны. Ыраахтааҕы илиилэрэ уоттаах хонноҕуттан ыбылы.